For my side, our tradition, if you marry woman, you no pay the woman bride price. You and the woman, una get children. Before you with the man, una come leave each other. If another person go marry you, pay your bride price. Na that person na im get the children. But we don agree. So na im make now the children no dey answer im name. If the What's up, my people? It's your favorite Balam Nakwa, and I'm right here once again to ogbonge matter. This matter na another family gbege wey dey happen. Papa here is devastated. I don't know the word to classify what Papa is going through. But one mama somewhere has put Papa in tight corner. Sir, what's your name? My name na Ibewe. Papa, you been tell me say something dey happen wey you no like. When your former wife, right? Your former wife. My former wife. Dey do you wey you no like. I no like. Say she do you something. You call her for phone, say she dey shout for you. Papa, abeg tell them wetin she do you. Wetin my former wife do me, wey be say, wey I dey come report this matter to you. The thing pain me well well. Reason, see, I get issue with her. I get issue with her. So now the issue that wey me and her get, Sorry, Papa, I mean, the problem, that is three. Three children you get with her. Three children I get with her. So from there, I wanted, I mean, my daughter wey me and her born. She wan marry. That my daughter wey me and her born, she wan marry. So by the time wey my daughter wan marry, she supposed to come and told me. Yes. But she just inform the husband. The husband wey she don marry, now she go report give her. I mean, give the man family. Papa, wait. So now I want clarify something. So after your wife leave you, she go marry another man. After una two depart, she go marry another man. Yes, yes, really, yeah. Now, how many children? You say you born three children. Three children with her. With her. Now, the daughter, one of the children, the daughter wants to get married. Yes. And she, instead of she go to inform you, say your daughter wan marry o, as papa, make you come show yourself, say yes, na my daughter. Yes, yes. She carry the pikin go give her husband to stand as father. As a father. So that one pain me. That is why I want you to come and call her and let us settle this matter. That is why I came here. Papa, sorry, I want ask you again. You say you call her before, right? I call her, but she just frustration. Even she no take me as a husband. She just vex for me. Papa, you remember say you tell me something, say your children no dey even answer your name. You remember? Yes, yes, really, really, really. My children too, me and her, the children dem wey we born, dem no answer my name. Now, which person name dem dey answer, Papa? Abeg talk am well. That my former woman husband. Now me and her we born. Now the children, na that man name. That's her current husband name na dem dey answer. Yes, yes. No, no, no. This is wrong. This is typically wrong, guys. Papa, you call her now, so you get her phone number. Eh? Wetin dey be say, after now you give me her phone number. Make I call her, make I invite her come here. I go try invite her come here. Just give me like 3 hours maximum. I go invite her come. Make we arrange this matter once and for all. Eh, Papa? Guys, don't go nowhere. So guys, see, it was not easy at all. It took me close to 4 hours to get this woman down here. As I speak to you right now, she has agreed to come. She agreed to come because I told her that there is a serious problem that may hinder her daughter from getting married. Because currently, we had an information that the man who wants to marry her daughter has some issues with the police. So now as I talk to you, so the woman dey run come now. But the problem is this: if she come see her second husband here, her former husband here, she go provoke. So I beg, Daddy, I beg, just hide for this corner first. Make she no come see you. Daddy, just enter this corner small. Enter this corner small. Just dey there like that. Just dey there like that. So guys, let's just wait for her. Let's wait for her. Madam Sandra, ah, na here I dey na. Come, come, come. Where you dey now? Come na, I dey here. I dey wait for you since. Okay. I don see you. I dey come. Ah, welcome, ma. Thank you. Welcome, ma. Ma, welcome. You remember say I tell you say your pikin husband to be get case for police station. Na im make I dey run come now. Say e get, how dem dey call am, thief case for police station. Yes. And now, when I hear the matter, though I no know you o, but I say as a good Samaritan, make I bring you come, make I tell you. Okay. So that you go investigate well, make your daughter no go marry person wey sabi thief well well. No go bring problem come your family. Na so, na so. But before then, I get somebody who wan see you. Papa, abeg come. See person wey wan see you here. Ah ah. Na because of this man you call me come here. Ma, me and this man, we no get anything, so wetin me and him get? Why him dey call me? Wetin me and him get wey him dey call me? Ma, sorry. So na because of this man, so na that kind trick na you come play me? Ma, wait first. Ma, wait. Why you come play me that kind trick, carry me come here because of this man? Ma, wait first. Ma, wait. Ma, see, see. I dey vex o. If to say I know say na because of this man, I for no come near this place sef. Papa, you don see am, abi? Ah ah. Mama, see, see, see. Papa say dey call you, dey shout for am. Why? Wetin me and him get wey him go call me? Him say him don see better woman, him go marry fine woman. I dey my own. Me sef, I don go marry my own husband. Then why him go call me again? Wetin me and him get? Ma, sorry. Papa say him children dem. Una two born three children. Una still get link na, relationship. We no get link. We no get link. Me and him no get link. Wetin make I dey say me and him we no get link? When he marry me, he no go give my parents drink. He no pay my bride price. Nothing he do for me. Till he say he don see better woman, he comot. He leave me. Me, I waka my own. I go marry. I waka marry. That husband wey I marry, na him suffer, train my children. Now, he don come say, wetin now he dey come for me now? Wetin he wan come, wetin make him dey come? Ma, sorry, sorry. In case Papa no fit talk, I no know as Papa see you. Wait, you pour water on top Papa body. Papa talk. He know wetin he do, so he no go fit talk. He know wetin he do, so he no go fit talk. Nothing he go fit talk. He know wetin he do. See. He know wetin he do, so nothing he go fit talk for here. Oya, Mama, wait first, abeg, make Papa talk. Papa talk. Wetin he wan talk? Ma, abeg, come this side small, abeg. Me, I dey vex as I dey here, so I dey vex. I no wan hear anything. Mama, wetin you wan talk? Mama, oya, abeg, abeg, just give me small. Like, even na 5 seconds, abeg, Papa, talk fast, fast. Wetin happen, talk, abeg. See o, the problem that we get, eh? This my former wife before. Yes. My former wife before. Because as we marry now, for that time, we get three issue. Three issue. Then that three issue wey we get, but really for that period, I never pay her bride price before. So for that, I'm planning to pay her bride price. For that present, she don see better. You plan to pay my bride price? See o, you plan to pay my bride price when you say you don see better woman, you leave me. I mean, better man wey get money pass me. Now pikin wan marry now. Na now you wan come chop money. As you go marry you wan come chop money. The man. The man wey I marry, na him go chop the bride price. You dey hear? Because you no pay anything. Go down and make I just. Nothing you go tell me for here. Nothing you go talk. Papa. Nothing you go talk. Papa. Papa. Nothing. Dey vex me. Nothing you go talk. Because the So make I tell you, you no get right for that my three children. The man wey I marry, na him don train them. So na him name na him dem go bear. Dem no go bear your name. My own daughter carry am go give another person. Mama, Mama, abeg wait. I wan ask one question, abeg, Mama. Na true say your children no dey answer your former husband? Yes. Wait, Mama, why e happen like that? Why e happen like that? Yes. For my side, our tradition, if you marry woman, you no pay the woman bride price. You and the woman, una get children. Before you with the man, una come leave each other. If another person go marry you, pay your bride price. Na that person na him get the children. But we don agree. So na him make now the children no dey answer him name. If the children, anyone wey wan marry, the man wey I marry now, na him go eat the bride price. He no get right for those children again. But wait o, is there no kind of way wey una take understand each other? No way. No way to understand each other. Husband wey I marry, we don go do court marriage. So now, nothing he go do for those three children again. He no get them. Papa, Papa, wait, Papa, abeg. Okay, when the children dey with Mama, hello, when the children dey with Mama, when Mama dey train the children dem, you dey send money go give Mama? 5 naira, 5 naira, sisi, nothing he do. Nothing. Ask am say which school the pikin go. He know school where the children go. Ask am which school wey the pikin attend, one of the school. Even school issue sef, I been dey 5 naira, you no do. 5 naira, you no do. Ma, wait, I'm trying to understand something. Papa, if you dey train those children dem since, how come you no know say those children name change? Yes, ask am. Ask am. See, you sef, you dey pay pikin school fees, you no know the name wey your pikin dey answer for school, but you dey pay school fees. Wey get money, better man wey get money pass me. You dey pay pikin school fees. Na because of that wey she just leave me. You no come know name wey your pikin dey answer for school, but you dey pay pikin school fees. Which kind school fees you dey pay? 5 naira, you no do. You no do CC. Papa, sorry, I wan ask one question. Why be say na now you dey come to come ask her these questions? Why be say na now? Why you never come since? Thank you. Before those children, before your daughter wan marry, why be say na now? Thank you. You wan chop bride price now, na now you don come know say your pikin no dey answer your name. For this problem wey she dey bring am. 5 naira, you no go see o. 5 naira, you no go see, you no go see. Make I tell you, this my daughter wey wan marry you, this 500,000 wey say you wan take, CC, you no go see. If na 10,000 sef, na your husband wey I marry, na him go take. He said he want to take 500,000 naira. 500,000, na him say he wan take for children wey he no train. 5 naira he no do. Na I dey tell am. Accuse wey she dey. If the husband wey I marry say na 1 naira he wan take sef, na that man go take. Why you? 10 kobo you no go see, you no feed pikin, you no train pikin, I no dey give you o. I no dey give you. Somebody, a person. I say I no dey give you, eh, I no dey give you. Pikin no go answer your name. None of them wey go bear your name. The man wey I marry now, na him get the children. Make I tell you, na him name na him dem go bear. You sef make you think, think. Nothing you go do. Nothing. We don do court marriage o. The children don reach the other man, no be your own. And no be your own o. Go find your children. The way I no go find your children o. This one no be your children. No be your children. No be your children. When I dey with you, you dey suffer me. 5 naira you no give me. Now I don see person wey dey take care of me. Now you know say you wan come. Three children. I no dey give you o. I no dey give you. Mama, wait, mama, wait, mama, wait. Wetin you dey do? You dey vex me. I no go fit wait. He dey provoke me. Mama, understand. Mama, understand. I know wetin you don go through, Papa. I know wetin you don go through too. Wetin dey be say, Papa? This case bad for your side well well. Eh? E bad. E bad for my side. Yes. Are you sure? Yes. Papa, wait na. Papa, reason am na. Since those children small, till they come big, wey they change their name, you no know till now. They don finish. They don finish. But I don't know that she, the person that she marry, change her name. She change the father's name. But you say you dey pay school fees. When you dey pay school fees, you no know the name wey your pikin dey bear. Mama, wait first. Mama, wait first. Papa, you and your children no dey talk. You and your children no dey discuss. Me and my children. Yes. Ah, why not? Where you dey see them dey discuss? Why dem no tell you say, "Daddy, our name, we change am o"? Dem dey with you. But dem tell me, dem no tell you, so you no know anything. You no know. You no know. Papa, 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 you no know. See, see, see. Children. We go discuss this matter later. Eh, ma, no worry, ma, no worry. Abeg, abeg, sorry. Eh, ma, later. Eh, Papa, see, eh, we go see her for house later. We go see her husband. Now her husband we go see, no be she again. Papa, mo go talk to her husband. No near my domot o. Ma, no, ma, you dey hear wetin she dey talk? No come near that my domot. No come near am. Papa, na women matter be that. Just yes, ma, yes, ma. We no go near your domot, ma. Because if I see am for my domot, I go break him two legs. Tell am make he no near there. I don out of you. Yes. I don out of you. If you near there, I go break your leg dem. No come near that my domot. Yes, waiting for your this thing call. But daddy, e bad for our side o. E bad for our side well well. But mo just. Me, I no get anything to talk with am. As I dey here so now, na go I dey go. My husband dey wait me for house. I don dey go. Thank you, ma. Thank you, ma. Papa, abeg, see, we go try go see her husband. Or we go meet elders dem. You understand? Mo dey go. No problem. Thank you, sir.